Tala Fou whapupōnga mo Tala Fou malisi ufonga le lau mua. Mole nei tai au tolu se fulo te se malua whelua wha. E te lini tupe na mau e lau whai pisinisi i le aso le Boxing Day po le luas fulu ono te se mai le nei tau sanga. Mai onus fulfitu te se male fitu miliona tala pe se fulu tolu pasene na si iti ai pe a fual tau sanga talwai e to sai ma wha maunga a le World Line. Wa wha alia le fia o tangata e whaiala tau wha ataunga i le Boxing Day e to sai ma wha maunga tupe wha alu e le o fia i tupe mai ngā luenga tali malo tau mafa ma ava malosi pe ona sauno Bruce Prophet o le World Line. Sa pa u tupe whaalu le Boxing Day le lua whelua tolu ma le lua whelua lua peitai wa mātawina le si itiele nei tau sanga e mai sela vai whale tusi, whale ofu, whale oloa o mea e whaongai ta alonga ma whale oloa e whaatawai mea whai ngālue ngai whaale le iei whale. Sa pito siliona tele whaatau ngai whanganui tolu pasene na si itiai Marlborough tolu tasi pasene ma West Coast e lua iwa pasene peitai e lua pasene na ititi fwai whaatau ngā tangata New Zealand whale oloa o tau mafa ma ava malosi i te tono aso e tolu a oluma na i le aso le kebesimasi e ui o le aso luas fulfa e pito silo na pisi i whaataunga o le tausanga. E te oluani tangata au fiema se tamaiti tina maali liu ona o se whaalawlawe na lawe veine ta avale se lua i mātou o manga weka i le aso ana nafi. E te olua i se tangata mātutua ma se tamaiti te olo o tonga whitia pea le whale mai ona o se van ma se se ta avale na whetaui i le awa uli. O si iti aile numero o tangata maali liu i lunga o awala titele talo na amata whaamamaluina so malo lo le kiwisimasi ma le tau sanga fou i le to aiva e ui ele i whaamaoni alo i ele whainu Mera, sali potia mo moele le te o New Zealand le to sama le to fitu ho tangata na maali liu. I lunga o awala titele tanu maile a fiafio le solus fulfao te sema po le Christmas Eve. Na whaali e Steve Creeley o le ofisa o leo le aso saa. O se tūlanga whaanono o tele le to aiva o tangata maali liu i whaalawlawe tau ta'vale valo. I lunga o awala titele ua mauma waiso i fua talu mai le aso lua. Ele ai ma se alofanga o se ave ta'vale lama ti ai so i fua o tangata uma. Ona olele saunga le mo o alato ngā yo i ngai lunga o awala titele pe ona sauno whaatonu silo le ainga o lunga o awala titele. O le asa luas fulfao te sema na amata mai eia so whaamamaluina o le kebise masi ma le tau sanga fou e o atu i le aso limo Januari e to o lua se fulu whaatangata na maali liu i lunga o awala titele i aso malo lo le kebise masi i le tau sanga taluai. Wa mataleanga New Zealand se va Irish tala le atu kuki po kuki Irani le utau fia i Finland ona o masalonga o whainga tau whaaleanga utau pule ma le loa pe ona sauno se polo fesol tu la fono whaavao malo na li putia le Reuters na tau fia le malo Finland le va Irish tala i le atu kuki ai la oisua ulu si le Baltic Sea maulo o masalomia na motu si aini wai of sota inga mo le bawa ma whaale tono ini wai of sota inga o le initaneti na whaale so upo le matanga alwenga o le vai fafu ma whaatawa inga New Zealand wala tau sila fiaina lea mata upo peitai e le o se mata whaioi a New Zealand le va ingo ristala o va ale atu kuki po o kuki Irani na whaalia le MFAT na popole New Zealand winga le whaaonganga e Lucia o nisi va ae lafi e itua o tapolo whaia e whaasanga i lona atunu e pulea mata ita ia le atu kuki lo lato lava malo i le sootanga sa o loto ma New Zealand e whaia ia lava na mata upo peitai mo mia le fsosani New Zealand pe a o i mata upu i le vai fafo o whaalawlawe te tele ma le puipuinga na saunopolo fisa Al Gillespie o le University of Waikato e le ise fesosani le sootanga New Zealand ma le atuko ki le tūlanga o lo iei nei wa tūla e mai ise va inga le mo New Zealand ona o la sootanga ma le atukuki na whaalia le matanga luenga le vai fafo ona pupolenga le maloa le atukuki ona o lana le stala o vaa le ua whaongaina ni whaala putuputongo ni va ai whaongai alo ese mai ei ni tapu po ni sa whaatasi e manisi whainga whaasoli to la fono. Wa telele la pisi maota o tailunga o nisi o mtawhanga o Kespan ona o timunga mamafa na fiale tu malo o wairoa i timunga mamafa maafua ni solonga o ele mani lolonga i awala titele o la pisi po ota mai tawhenga e maiso tipinga o la au. Sa aviama whaafitau li telele tu malo na umai fo ile ola o se tamai titi se fululua tau sanga le matua ile maasino Januari lua felua faa na manu ai se matawhanga na lilo fie o mai tawhenga o
le masino o ke topalua whelua tolu na whaia i le malo ni tula fono e te tauna ve siani o tauta po ti pingola au e umiato nei no le ta ilua mita na ta wel whaululunga le vaenga su e whaasaya nisi i le itu malo Kispen o Mary Cave le whaanonoanga tele o na uato i puni mapoloka fo i whaata whenga o vai o na uti munga ina ia sotona i atu wa tapuni mata whanga o le ai o na uia whaafita auli maolo o vava ai pe mwhai o na toso ina esela au o lo o ta atitia le mata whanga i waikanai o na i whaingata o na o iei nisi ma sainu na whaia i ngā luenga sa whaise lapta inga le safe swim e le mawhai o na ta ele nisi le mata whanga i waikanai o le Wainui Beach, Tolanga Bay ma le Ocean Beach o na o le maululunga o ngalu malolosi savili ma le malolosi al whawhati o ngalu pe o na ta ua ili poti. O lo whailo pele popole o se whaipisini se whaatawina atu o loe ngau se mai le auro mōlo na saunga le mō. O no nei masina utona i atu sa whaata o tolia i le whale mai. Mai se ngau inga na whaielo na whale o loa. O le masino yoni na wa aia i a Credip Sing malo na ainga lo lato whale o loa. O le Puche Jewelers i papatoe toe e whaafose ano o atu ni taulele a ma tau mawhai e whaofa amalo sini pusa o auro. Na tau mawhai sing e tau fi taulele a peitai. Na lili wane mawhao lima ya te ia matalo na ulu le samala na sosola e tuli lo atu le atali o sing i se pelu e to lima na tau fia malokaina leo leo no leo sfa inga ya ofisi tala vos fulu ono tau sanga na tau e sing lo langona pele tinga ona manuanga mai tau sanga pe umia tu foi fa to ato e foi lo na malo si ato to e tu sai mal fa matalanga fo mai o to e fa popo le pui pui ngale fa loa mai le ito e tu po i se o sofa inga po ni ngau inga pe tai le o mafayona ve selo na popole le nga mo ia malona ainga e whaapia foi ilo lātou pito nuu. E ua soson tele foi leo leonga le vasengo leo ia Sava Valley ua langona ai le toa wa ia tāla sanga ina pia le whaapopo nisi masini po e ata mo le saunga le mu po CCTV cameras i le tau sanga a sau. I whawhatoni usila, e to se lawana sfulfitu tangata na maali liu ina ua muse whaalele, ile malai whaalele whaavao maaloi i muan, ile asusa, i Korea, i saute, na whaalienia ta video le sisi ole whaalele au noma pa au po me whaingalwe ngai whaongai tulau ele ai, mai uai ina pa. E to se lau valu sfultasi tangata na ile whainga malanga li jechu ea, numero fitu si, lua tasiono mai Bangkok, e to olua lau whaingalwe ngan whaasawina peo na lipotia, ma o se waalelo le to ainga o fitu valu se lau. O lau whaingalwe ngai to olua ina whaasawina mai le vaenga pito i tuko le waalele a o mumu. O lo sa ilia tino malili o istangata ia le maua, aina tonga fitia le whale mai tangata i to olua ina whaasawina. O se whaalavelave pito mātu ia lea i se kampani waalele i Korea i saute, talo mai le whaalavelave tasiva valu fitu, lea na po ui se waalele le Korean Air i Guam, ma malili waile silia mal to olua se lau. O lo o afia le pasese ni tangata nu Thailand se to alua. Aiele talitonunga o isi uma o tangata Korea i saute. Sa whaato esele pulisilo le Jeju ea o Kim i bae. Mamatua to ele le taimi o se fola sanga i lungo le televisi. O whaanga salo su enga maulo o vamba aini manulele ma le tūlanga le tau. Sa lipoti el pulenga mlai lele. A tono ni manulele na le na whaale tono vaenga o le lele. E mawhaiai o na tūlau ele. I taalonga, ua sauni Madison Keys ma Naomi Osaka, o ni tamaitai o loo tūlanga mawalunga le tenisi le langi, e whaailoa la tale ni le tamnisanga tenisi le ASB i Aukilani i amatai nei le so. O le tamaitai o Osaka ua whaana manu malo i tamnisanga titele whaabao malo. Ai o le tau sanga lua whelua tasi na toi titi lava a whaamawai ma le tenisi. Ai o se tasi o tangata ta alo pitosili o na mo o miaina i le lalolangi. O le tau sanga taluaina ma wela na pepe ma o lana moli mau o toe mawainisi ma whauwhaunga le lei. Mo le te nisi malona soifuanga ina ua mawala na tama. O le tausanga lua fisfuluiva, sa numero mua muai o saka i le lalangi i le vaenga o tamaitai i le taalonga te nisi. Tala Fou ia maile si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au.